Райдайдзыстӕм уал хӕхбӕстӕй хабӕрттӕй. Хорзӕй дзы ницыма ис. Арвыкомы фӕндагмӕ Транскам раздӕрау сты ӕхгӕд. Сӕ куыстхъомдзинад сын фӕкъахыр кодтой боныхъӕды уавӕртӕ. Арвы дуар сӕ сӕрмӕ фегом ӕмӕ дзы мит ӕнӕсцухӕй уары ныр цалдӕр боны. Адӕм бахаудтысты ӕрдзон уавӕрты къӕлӕты. Чи ӕд бинонтӕ, чи та ӕд уӕзӕгтӕ. Кӕдмӕ ма хъизӕмар кӕндзысты, уый базонынмӕ бынатмӕ араст сты не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ. 198 хӕдтулгӕйы Уӕрӕсейы арӕныл, уыдонӕй 174 сты уӕзласӕнты. Сӕ шофыртыл сӕ хъысмӕт уӕлдай уаргъ ӕруагъта. Ныр цыппӕрӕм бон ӕнхъӕлмӕ кӕсынц арӕныл ахизынмӕ. Цы ласынц, уый гӕнӕн ис ӕмӕ фесӕфдзӕн, бынатмӕ афоныл куы нӕ бахӕццӕ уа, уӕд. Бирӕтӕн сӕ гуыффӕты фос ис. Ӕххормаг уазалмӕ ӕнӕ донӕй куы фӕцагъды уой, уымӕй тӕссаг у. Да, пятый сутки уже здесь. Холодно, холодно. Солярки нету. Хлеб куплю, деньги нет уже, Артен. Не знаю, как сделать. Уӕвгӕ канд уӕзӕгты ӕмӕ фосыл нӕ цӕуы ныхас, адӕм сӕхӕдӕг бафӕлладысты. Ӕппынфӕстаг сӕ сӕ хӕдзӕрттӕм бафтын фӕнды. Им очень тяжело, холодно, домой хотим. И там переживают все вот. Цӕмӕй сӕ уавӕртӕ иучысыл рогдӕр уой, уый тыххӕй сын архайынц фадӕттӕ саразыныл. Уадзӕн пункты байгом кодтой хитӕвд цайы схъармгӕнӕн кӕм ис, ахӕм уат. Уӕдӕ цӕмӕй адӕмы телефонты аккумулятортӕ ма сбадой, уымӕн дӕр сын гӕнӕнтӕ ис. Ирвӕзынгӕнджыты информацимӕ гӕсгӕ боныхъӕд сӕ хӕрзтӕй нӕма уыдзӕн хӕстӕгдӕр бонты. Шофыртӕн сӕ бон у ӕндӕр фӕндӕгтӕй спайда кӕнын. Авиацион транспортӕй кӕнӕ та Батумимӕ паромтӕй спайда кӕнгӕйӕ, ахизӕн ма ис Азербайджанимӕ арӕныл дӕр. Развернут мобильный пункт обогрева. Кусӕм, цӕмӕй адӕм къаддӕр тыхсой, цы уавӕрты бахаудысты, уыдонӕй. А дыууӕ боны Арвыкомы фӕндагыл нырма мит уардзӕн, ӕмӕ сын зӕрдӕлӕууӕн ныхӕстӕ нӕ бон зӕгъын нӕма у. Цыдӕриддӕр ӕдасдзинады номыл кӕнын хъӕуы, уыдон нӕ рох не сты. Хуыздӕр уавӕры нӕй Транскам дӕр. Дыккаг бон дзы мит уард нӕ уромы. Адӕймаг дзы йӕ размӕ метрмӕ дӕр ницы уыны. Уымӕ гӕсгӕ дзы кӕм цы зӕйтӕ ӕрцыд, стӕй цӕййас сты, уый зын зӕгъӕн у. Уӕдӕ ам дӕр хӕстӕгдӕр рӕстӕджы боны ахастӕй зӕрдӕ ницӕмӕй рухс кӕны нырма. Фӕсхохмӕ кӕй фӕнды, уый уал йӕ фӕндтӕ ӕрмӕстдӕр фӕндтӕй фӕуадзӕд. Брытъиаты Феликс, Галина Григорян, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.